Arambai News Guwahati da Manipuri Pau tabiriba singbo ihan hanba maktada chingangbam Sujitra Rani na khurumjari hauzik ngasigi samlapa mariba pau sing lobirasi ngasigi oina samda hauzik fawbada puna COVID-19 gi positive case chani ga kuntaruk phangkhre aduga ngarang ahinga thengbada state asida punna positive case chani subna ahum phangki samna hairabada haukiba pung kunmari asida asamda COVID-19 gi positive case chamriga kunmapan phangli taseng namak asam ki phibam angakpa phangna sokchilakli maram asina hauzik fawbada state asida apunba confirm case masing lising taruk ka chani marfuni thoi sukre phakibagi masingna lising ahum ga chatret humphuni thoi active oriba case masingna lising ani chonga subna ni pani leikidabagi masingna mapan sukre Guwahati da travel history leitaba COVID-19 gi positive case hengalakpagi matik state asigi mafam kaya dasu travel history leitaba miyoising positive oibagi masing hengalakli state asigi district ayambada travel history yaudaba miyoising positive oirakpagi maraksida panba yabadi Lakhimpur da driver amasung handyman marisu positive oirakpa si tasengna kiningai oirakli makhogi manungda miya marakta koicha chatlambasu yawi hairi Panba yabadi Lakhimpur da doctor amasu handakta positive oiba yaukhrabane ngakningai oiribasina driver amadi handyman mari asi covid hospital da puduna layengba haukhrabasu makhoi gi imungi miyoi singdi covid test tawdri imung singasi isolation da natraga quarantine chu tawdri hairi Jorhat DC office ki employee amasu positive oirakhibadagi kiningai oiba hengalakli community transmission gi khudamni loinana Sonitpur district ta doctor tanatana health workers su positive oirakpasi kiningai gi masakni pumna maksigi mathakta Misamari Air Force Station gi miyoi ama positive oirakpasi su community transmission gi mayek senglaba khudam amani Dhubri Nalbari na chingbadasu community transmission tawbagi paukya leptana lakli Nakalamarom da Guwahati Press Club ki miyoi ama positive oirakpadagi Press Club ase chayol amagi oina meeting na chingba tawba thingjinkre aduda sunatana paumi singi maraktasu hena cheksiningai oiba hengalakli Chairaksida Guwahati da ihan hanbo oina Paltan Bazar gi Apsara Cinema Hall gi opposite laiba Manipuri amasu COVID-19 positive oirakpadagi layengba haukhre hauzik Manipur gi pauda Ngasi su Manipur da haukiba pung kunmari asida naungna miyoi nipumapan amaga COVID-19 positive oibadagi state asida apunba confirm case masing chamapan ga humbudra sukre phakibagi masing na chahumga kunipan active case masing na chatruk nifin hoini hauzik fawbagi oina phabagi chang asi chada 39.9 amani panba yai hauzik fawbada Manipur da miyoi humbudra naba pharaduna ngasi discharge tawkhre Manipur di COVID-19 gi pandemic amadi rajniti gi charangnaba khambrangna na chatminari rajniti gi charangnaba maraksida maong gi pau kya sulakli Congress na luchingba SPF sarkar semnanaba punna khutpu semduna leiminaramba Congress MLA singi manungda kem thadoktuna chen kibasu yaure hairi MLA punna taruk camp asidagi thoraklaga BJP da chongsin khrabra haibagi wari kya sulaknari Kem sin languba haibadi kem ki yumbu police na phakre haibagi pawsu lakli adubu yumbu natraga sin langba miyoi phakibagi chapchaba maramdi hauzik phawba khangba ngamdri masigi maraksida rajniti lalongi paw ama oina Congress ta sogatluraba NPP gi MLA mari ngarang neda gi convener Himanta Biswa Sharma amadi NPP gi chief Conrad K Sangmaga loinana punna chartered plan amakhakta Imphal thadokibadu ngasidi Delhi da BJP gi makok thongba luchingba singta natana Prime Minister Narendra Modi ga su unakhre haibagi paw lakli Chairagasida BJP ki National General Secretary Ram Madhav ngasi Imphal da thonglakre amade Rajya Sabha gi MP oina handakta nauna karakraba Manipur gi ningthau Leisemba Sana Jawbabu Babu Parada leiba CM Bangloda taramna okhre Nakalamaromdana Rajniti gi Development Kamari leina hanbasu yaba Senja Thumjagi wathok amada Loktak Development Authority samna LDA gi lupa crore chahumga kuntrarom lana sinakibgi wathokta Manipur gi hanagi CM amasung hauzikna CLP gi leader su oriba Okram Ibobi gi yumda ngasi CBI gi Joint Director na luchingba team amana Ibobi da wahang pahong tawkhre hairi Panba yai CBI na case ase pairaba matung Ibobi gi official residence yauna maki Thoubal da leiba masagi mayumda su red tawkhrabane
नाकल अमरोमदा NPP की MLA मरी BJP की अलायंस सरकार दगी चोंथोरखिबा लोइनना BJP MLA अहुम MLA फम थादोखिबगी वाथोक अदुदा मरोइबा थौदांग लौखिबा ओक्रम इबोबिगी मखा ताबा लालोंग लेपहन्नबगीदमक्ता केस असि नौना अमुक CBI ना पुथोरकलिब्रा हाइबगी चिंगनबा कयासु माइकई कयादगी फोंदोकनरकली हौजिक थेंगना फंगबा पाव अमगी मतुंगिना दिल्लीदा होम मंत्री अमित शाहगा ngasi numidang phaminaraba matung नेडागी कन्वेनर सु ओरिबा असमगी मंत्री हिमंत बिस्वा शर्माना NPP गी रिवेल MLA मरीमग BJP न लुचिंगबा सरकारदा सौगतलगनी हाइख्रे होम मंत्री गा उनबासिदा NPP गी MLA मरीगा लोइनना हिमंत बिस्वा शर्मा अमसुंग कांग्रेस के संगमा सु याउखी यानबा पुरकलबगी मतुंग NPP गी MLA मरीगा लोइनना सीनियर लुचिंगबा अनिसु हलकनबगीदमग दिल्ली एयरपोर्ट पांखरे हाइरी असुमना मणिपुर की राजनीति की चरांगनबा नेमथखिबा याबगी फिबमदा हौजिकति लाखरे मिजोरम की पाउदा ngasi mizoram da miyoi ahum nowna positive oibaga loinana marina naba pharaduna negative lakpadagi discharge tawkhre hojik fawda state asida punba confirm case masing chamaga nifumanga sukre kunmarina naba phakre chamaga kunma thoina active oihori मिजोरम दा लुंगलई डिस्ट्रिक्ट न ख्वाइदगी सोकपा डिस्ट्रिक्ट ओइरी पुन्ना केस 98 फंखरे अदुगा नाथियाल ददी ngasisu केस अमा फाव फंगद्री हौखिबा नुमित हुमनी असिदा मिजोरम दा थंगना थंगना युहार हारकली ngarang numidang dasu magnitude 3.8 की चांगदा युहार हाखरे हौजिक नागालैंड की पाउदा ngasi Nagaland da nongna miyoi 38 positive oi khibaga loinana apunba confirm case masing 398 sukre chamaga nifuma naba phakre aduga chani subna tarukna active oiduna hojik kanna laying libane Meghalaya gi paudana ngarang numidang miyoi mari amasu naba pharaduna negative lakpadagi punna state asida recovered oikibagi masing nifuma sukre confirm case masingna nifu tarukni marina active oihori aduga amana leikhidre Tripura की पाउदना त्रिपुरा दा हौखिबा पुंग कुनमरी असिदा पॉजिटिव केस कुलहुमदोई फंखिबगा लोइना हौजिक कैहाकी ममांगदा मियोई 43 नाबा फरदुना डिस्चार्ज तौखिबगा लोइना स्टेट असिदा हौजिक फावबदा अपुनबा कंफर्म केस मसिंग 1950 सुख्रे फखिबगी मसिंगना 54 सुपना मरी एक्टिव केस मसिंगना 459 अमना लैखिद्रे अरुणाचल प्रदेश की ओइनदे हौजिक फावबदा पॉजिटिव केस की अपुनबा कंफर्म केस मसिंग 459 फखिबगी मसिंगना 95 एक्टिव केसना 410 अरोइबदा अतोपा पाउसिंगदा हौजिक मॉस्कोदा लरिबा इंडिया की डिफेंस मंत्री राजनाथ सिंहना इंडिया अमदी रशिया की मरी असे स्पेशल अमदी प्रिविलेज स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप ता युमफम ओइदुना सागतपा मरीनी हाइख्रे इंडिया ना UN Secretary Council da permanent seat ama kannanaba hotnariba thorang asisu Russia na mapung phana sogatli hainasu Rajnath Singh na hairakre Indian Armed Forces ki contingent na ngasi Red Square Moscow da pangthokiba Victory Day parade ta saruk yakre Indian Armed Force ki tri-service contingent asina Russian Armed Force amadi atai leibak 38 ki contingent singa punna march tominaki panba yai इंडिया की डिफेंस मंत्री ओरिबा राजनाथ सिंह थौरम असिगी स्पेशल इनवाइटी ओइना सरुक यारिबनी हंदकता लद्दाख ngमखैदा इंडिया मदी चाइना की मरकता उंखतनखिबा मरकसिदा मरोइना फिवम यंगसिनबा चटखिबा आर्मी चीफ जनरल MM नारावेन ना ईस्टर्न लद्दाख की फॉरवर्ड एरिया दा ओरिबा ग्राउंड सिचुएशन की फिवम कुपना यंगसिनख्रे पनबा याई लमदमसिदा चाइनागा उंखतनरुरबा मतुंग हंदकी असिना अनिरक सुबोइना आर्मी चीफ असि लाखिबने निंगसिंगबा याई हौखिबा निंगथौकाबा नुमित मिलिटरी लेवल दा वारी सानाख्रबगी मतुंग लद्दाख ngमखैदा उंखतनरिबा सिगी मतंगदा ngasi वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की खुथांगदा डिप्लोमेटिक लेवल दा वारी सानाबा अमुक हौख्रे नाकलमरोमदा चाइनीज एक्सपर्ट खरना इंडिया चाइना गी मरी लापथोकनरकपगा लोइनना इंडिया ना US का हेन नक्सिननखिबा याबगी वाफम फोंदोकनरखरे नाकलमरोमदा UNSC हाबदी यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल दा पाकिस्तान ना इंडिया बो टेररिस्ट सौगतपा लेबाक ओइना मराल सिननबा होटनरखिबादु प्रमाण लेते हाइना US ना यैथखरे नाकलमरोमदा ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन ना H1B वीजा कक्थनबगी वारेप लौखिबा दुसो अमेरिका दगिसो कंडेम तौनरकली राइट्स ग्रुप अमसोंग कांग्रेसमैन सिंगना लेबागसिगी इकोनॉमी सोखनगनी हाइबत नतना US लॉ मेकर सिंगना ट्रम्प की फिरेप असे होंदोकनबा हाइरखरे
अमेरिका की इंडस्ट्री अमदे टेकी फार्म सिंगनसु खोंजंग असि यानिंग दे हाइरकली लाइबक थिबा थौदोक अमा ओइना वेस्ट बेंगल की तृणमूल कांग्रेस की एमएलए तामोनास घोष कोविड-19 ना मरम ओइदुना ngasi कोलकाता की प्राइवेट नर्सिंग होम अमदा लैखिद्रे महाक मसागी चही 64 सुख्रे एम्स ता ओपीडी लायंग बहौख्रे अदुबु डिपार्टमेंट अमदा यामलबदा ओपीडी 15 दगी हेना येंगलोय हाइख्रे अदुगा नुमित निनी की ममांगदा ओपीडी की अपॉइंटमेंट सु लहोब तारी दिल्ली की 5 स्टार होटल सिंगदा कोविड-19 की फमु थौरांग तौखिबग लोइनना मथंग चयोल फावगी मनुंगदा कोविड की फमुंग लिसिंग कुन अमगा हेना थौरांग तौरगनी हाइरी दिल्ली की मिपुंग खुदिमक कोविड टेस्ट तौबगी वाफम पलदुना सेरो सर्वे जून की तांग कुन तरेतगी हौरगनी हाइरी मतो सुमना जुलाई 9 फावगी मनुंगदा दिल्ली की मियोय खुदिमक टेस्ट तौबगी पांदम थमली हंदकता पतंजलिना कोविड-19 की हिदाक होइना पुथोखिबा कोरोनिल की वाथोक चौथोरखली आयुष मिनिस्ट्री अमदी केंद्र सरकारना हिदाक प्रमोट तौबा यारोय हाइखिबग लोइनना लैखाई ताद्रिब फावबा हिदाक असि योनबा थिंख्रे चैरगसिदा बिहार की कोर्ट अमदा योग गुरु रामदेव अमदी पतंजलि आयुर्वेद की एमडी आचार्य बालकृष्ण की मथक्ता हिदाक असिना मरम ओइदुना मियामबु लाना लमजिंगबा अमदी मियाम की पुंसीदा किनिंगाई ओहेले हाइबगी मराल सिरदुना क्रिमिनल केस अमसो पानख्रे हाइरी हौजिक फावबदा इंडिया की कोविड-19 की टोटल कन्फर्म केस मसिंग 1.3 यौख्रे एक्टिव ना 1.9 हेनख्रे ngasi gi recovery na 12 ga chatret nifuni aduga apunba recovery masingna 2.8 amani panba yabade india gi phibam hena sokchilakpagi khudam ama oina ngasi gi recovery oibagi changdagi ngasi gi positive oibagi changna hengalakli record oina ngasi gi hengalakpagi masing 13 ka chatret kunmanga yaukhre mato sumna malem gi thakta su nongmagi positive oibagi changda india na makokta america na ani subada aduga russia na ahum subada leiri ngasi nongmagi sibagi changdana mexico na makokta india na ani subada aduga russia na ahum subada ni अपुनबगी ओइना पॉजिटिव कंफर्म केस मसिंग येंगनबदा यूएस ना मकोकता ब्राजील ना अनि सुबदा रशिया ना अहुम सुबदा अदुगा इंडिया ना मरी सुबदनी ngasi gi oina di arambai news guwahati da manipuri paw sandok chaba matang as loishin jabag loinana amuka so hanna khurumjari